you are dealing with. Akaragyenda n'ekyo eki orakora. Hallelujah. Amiina. Today I've come to talk about God Erizooba naija kugamba ahari Ruhanga. who is multi-purpose. Ruhanga orakora byona. Amen. Amiina. Today I've come to talk about God Erizooba naija kugamba ahari Ruhanga who has no formula otaine omuringo gwe of doing things. ogw'okukoreramu ebintu. Eh, Yes. The God I'm going to talk about today Ruhanga ou nituza kugambaho erizooba has no specific calculations taine ebibaro ebi aragyenderaho of getting your answers. eby'okugira abaase kutunga okugarukamu kwawe. The God that we believe in Ruhanga ou turiikiririzamu has no specific password taine Password. Of opening specifically what you want to see. Ey'okubaasa kwigura nainga shi ebishuruzo y'okubaasa kwigura eki orenda. Some gentleman uttered a statement. Omushaija omwe akagambaho ekigambo. And he was like, Blessed is the nation. Akagira ngu rihairwe omugisha eihanga. Whose God. Eri Ruhanga waaryo is God. Ni Ruhanga. I suspect that man must have seen. Ndeekyeka ogwo mushaija yabaasa kuba yaabe yaareebire. Nations. Amahanga. Whose God. Ba agu baaruhanga baabo. Is not Lord. Atari Mukama. Amen. Amiina. That man might have seen quite a number of nations. Ogwo mushaija yabaasa kuba yaabaire yaareebire amahanga maingi. That have quite a number of gods. Againe bwaruhanga bwingi. And most likely maybe have seen how those gods work. Nainga obundi akaba yaareebire oku bwaruhanga obwe burakora. And then again. Kandi nangwa ekindi. Have seen the nation. Yaareebire eihanga. Whose God. Eri Ruhanga waaryo. Is Lord. Ari Mukama. Possibly Israel. Nangwa Israeli. That's his conclusion. So okwe nikwo yaahendeire. That blessed is a nation. Ngu rihairwe omugisha eihanga. Whose God. Eri Ruhanga waaryo. Is God. Ari Ruhanga. If your Lord today. Waaba Mukama w'erizooba. Is the God that that man referred to. Yaaba Ruhanga ogwo mushaija yaagambire. You are blessed. Ohairwe omugisha. That is the reality. Ago n'amazima. Of the thing. Ago n'amazima. Yea, who is God of Israel? Ruhanga wa Isiraeli n'oha? That is the Israel, that is the nation I mean. Eryo niryo hanga eri ndikugamba. Who you, which used to be confronted by quite a number of battles. Eryabaire rirahiiganisibwa entaro nyingi munonga. The nations of that very time. Amahanga g'obwo bwire. Had interfaced quite a number of battles. Gakaba gabugabugaine entaro zitari zimwe na zimwe. And they used to fight. Kandi bakaba bararwanangana. But accordingly it's as if. Kwonka kurugiirira kiri nk'ekiri ngu. Each kind of a nation. Buri ihanga. Had its own God. Rikaba ryaine Ruhanga owaryo. That it believed in. Ou ryari riikiririzamu. It seems some nations. Kirareebeka ngu amahanga agamwe. Were trusting in their chariots. Bakaba bariikiriza mu bigaari byabo. Hence, their God. Ebyo bigaari aribo baaruhanga baabo. It's as if some nations. Kirareebeka ngu amahanga agamwe. Used to trust in their army. Bakaba bariikiriza mu mahe gaabo. And very strong weapons of theirs. Nangwa n'ebirwaniso by'amaani ebi baabaire baine. Hence, making them their God. Obwe aribyo barikora baaruhanga baabo. Are we together? Turi hamwe? Today, Erizooba. I want God to help us. Ndenda Mukama atuyambe. And we get a clarity. Tubaase kutunga okuhamisirizibwa. On which God. Hari Ruhanga oha? Has power. Oine amaani. Such that when you go. Kugira ngu ku oragyende. And you visit a witch doctor. Okataahira omufumu. You get to know the outcomes before you go there. Omanye ebirazaarukemu otakagiireyo. Amen. Amiina. I am sorry that's how God anointed me. So munsaasire baso nikwe Mukama yashukire amajuta. We speak the reality as it is. So turagamba ekintu oku kiri. Because you cannot change the biblical truth. Ahabw'okuba tukahindura amazima ga Baibuli. I have told you that today we have come to hear about the God who is uncomparable. Naabagamba ngu erizooba twaija kubagana ahari Ruhanga otakaabaasa kuhinganisibwa ninga kushwanisibwa. The God who defeats laws of science. So Ruhanga ogwe orasinga ebyo biragiro by'abasayansi. The God who defeats laws of gravity. Ruhanga ogwe orasinga buri buri biri biragiro byona eby'amaani. There is no science in this world. Tihariho amagezi ninga shi bakarimagezi mu nsi omu. That agrees that physically a man of a man. Agariikizingana ngu omuntu. Can walk on surface of the water. Ngu arasa kutambura haiguru y'amaizi. In this world it is impossible. Mu nsi omu kirareebeka nk'ekitarabaasika. The man said that with God. Omuntu akagira ngu hariho Mukama. Everything is possible. Buri kimwe kyona kirabaasika. But it depends on which God. Kwonka kirarugiirira ahari Ruhanga oha. We have seen that gods are many. Twareeba ngu hariho baaruhanga baingi. But accordingly the it's as if there is a God that goes beyond other gods. Kwonka kirareebeka ngu hariho Ruhanga ogwo oreebembera baaruhanga abandi. That's the God that I want us to share today. So ogwe niwe Ruhanga ou ndenda tugambeho erizooba. And you defy him when you are aware. Kandi obe ogabirwe orakimanya. You defy him when you are aware that you are running out of the truth. Waaza kugyenda omanye ngu orikwiruka orikuhunga kuruga mu mazima. Amen. Amiina. The God I am talking about. Ruhanga ou ndikugambaho. Is the God who wants your participation in everything. Ni Ruhanga ogwo orenda ngu oyejumbe muri buri kimwe. Not the other gods of Baal and Asherah. Batari baaruhanga abandi ba Baalu na Ashera. Whom one could go with seeds to go and plant. Omwe ogyendaga n'embibo kuza kubiba. And you harvest the same day and you go back home. Okasharura eryo zooba niryo rimwe okagaruka muuka. That is not the God of Israel I'm talking about. Ogwe ti Ruhanga wa Israeli ou ndikugambaho. The God I am talking of. Ruhanga ou ndikugambaho. Is a God who needs patience. Ni Ruhanga oreetaaga kugumisiriza. Are we together? Turi hamwe? I am now teaching by the way. Hati ndikwegyesa. The God I am talking of. Ruhanga ou ndikugambaho. Is the God who pulled Israelites. Ni Ruhanga ogwo owahaire Abaisraeli. From Egypt to Canaan. Kwiha Misri aribatwara Kanani. For 40 years. Kumara emyaka 40. Along the way. Bari mu muhanda. That is the God whom we serve. Niwe ogwe Ruhanga ou turaheereza. Should I think. Nteekateeke ngu. That the journey was too long to take 40 years? Orugyendo rukaba ruraingwa baso munonga kutwara emyaka 40. Should I think. Nteekateeke ngu. That all the people who got from Egypt reached Canaan? Abantu abaarugire Misri boona bakahika Kanaani? Not at all. Tarikwo kiri. And why? Ahabw'enki? That's when you will come to discover. Aho niho oraaze kujumburira. That when you are following God of Israel. Waaba orikuratira Ruhanga wa Israeli. You must be conscious, you must stay alert. Orateekwa kuguma ori kareebi. Salvation is a journey. Okujunwa n'orugyendo. That is taking us to the promised land. Orurikututwara omu nsi eyaraganisiibwe. But your words. Kwonka ebigambo byawe. Your. Actions Ebikorwa byawe along the way muri orwo rugyendo may either make you rich birabaasa kutuma wahikayo or fail. Ninga waremerwa omu muhanda. That is another reality. Ago n'agandi mazima. First of all, the journey from Egypt Eky'okubanza orugyendo rw'okuruga Misiri to Canaan kuza Kanaani is not a simple journey. Ti rugyendo rw'okuzaanisa. Pharaoh wanted them back. Faraaho akanda ngu bagaruke enyima. I don't know how many Christians Tinkaamanya n'Abakristaayo bangahe are aware abarakimanya ngu that even if you confess ngu n'obu okwatura, that even if you are a born again Christian, n'okuba ori omurokore, Satan has never given up on you Sitaani teekakurugagaho up to date. Kuhitsya n'eri izooba. Now see Mbwenu reeba eki. how you are living a luxurious life Oku oturi mu magara g'okujarama in salvation. Mu kujunwa. Those two things do not add up. Ebyo bintu bibiri tibikakwatana. I am preaching the gospel that I can even preach after resurrection. Ndikubuurira engiri ei ndabaasa n'okwija kubuurira ahanyima y'okuzooka. Because this is the biblical truth. Ahabw'okuba aga n'amazima ga Baibuli. Gods are very many. Baaruhanga ni baingi. In fact, the Bible talks of something like religious syncretism. Religious syncretism, it is when today you are in church, but tomorrow you are in the N'okushanga shrine. eri izooba ori mu kanisa, nyenkyakare ori mu ndaaro. Okay, even if you are not there, today you are a believer, but tomorrow you are very doubtful. Nangwa na kitari n'ekyo naaba otagiire, eri izooba ori omwikiriza, kwonka nyenkyakare oinemu kubanganisa. You interface a problem. Ku oraabugane ekizibu. And your mind convinces you that you know what? Nangwa obwonko bwawe bukubihabihe ngu oramanya. According to this problem of yours that you have now. Kurugiirira ekizibu eki oine eri izooba. You need plan B. Orateekwa kugira ogundi muhanda ogu waatoora. See how Moses. Reeba Musa. Picked children of God from Egypt. Oku yaihire abaana ba Ruhanga kuruga mu Misiri. Taking them to the promised land. Arikubatwara mu mwanya ogwaraganisiibwe. Along the way when Moses went to pick the ten commandments. Ku ahikire rwagati yaaza kwakira ebiragiro ikumi. According to men. Kurugiirira aha bantu. They were like, ah, Moses has delayed. Baagira ngu Musa yaatukyerereza. By the time Moses was coming back. Obwire obu Moses yaakyegarukiraho. He found people worshipping a golden calf. Akashanga barikuramya ekibumba. Those are the people. Abo nibo bantu. That had seen. Ababi baareebire. How the first borns died. Oku abaana b'emijigaijo baabaire barikufa. By the time they were leaving. Obwire obu baabaire barikuza kuruga Misiri. People of God. Bantu ba Mukama. Time comes and we forget where God has picked us from. Obwire burahika twebwe ku ei Ruhanga atwihire. I believe each one of us here. Nyine okwikiriza ngu twena oku turi hanu. Has got a time that you remember. Oine akaire aku orateekwa kwijukaho. That actually if it was not God. Ogire ngu kuri atarabaire Mukama. I wouldn't have passed this. Tinkaarabire muri eki kintu. See how time comes. Reeba oku obwire burahika. You interface just a very simple problem. Okabugana akazibu kari nk'akangu. And you run short of grace. Kwonka wamara okaruga mu mbabazi. Are we together? Turi hamwe? Brethren. B'eishe. God of Israel is not compared. Ruhanga wa Israeli takaaringanizibwa. The only problem that we are in. Ekizibu eki twine kimwe kusha. Sometimes we feel like maybe God is history. Bumwe turateekateeka ngu Ruhanga n'ow'ebyafaayo ebyahingwireho. And he no longer exists. Ngu takiriho. Some gentleman came in Uganda. Hariho omushaija omwe akaija omu Uganda. And he got the Bible like this. Yaakwata Baibuli mu ngaro. He opened it. Yaagiigura. Pressed it down. Yaakigwasa ahansi. And they were like, ah, this is history. Yaagira ngu ebi n'ebyahingwireho. It no longer exists. Tibikibaho. Among the graves that is in this world. Omu bintu ebiri mu nsi omu. Among the graves, omu bituuro ebiri omu nsi Ebituuro ebiri mu nsi omu. That man has no grave on earth. Ogwe muntu tainemu ekituuro omu nsi omu. Kandi Muammar Gaddafi has no home. So Gaddafi tainemu ekituuro omu nsi omu. Child of God, God exists. Mwana wa Ruhanga we, Ruhanga ariho. In fact, the Bible says that he is the rewarder. Baibuli eratugambira ngu niwe ogwo orahemba. Of those who diligently seek him. Ahari abo abaramusherura n'omutima gumwe. Are we together? Turi hamwe? What I think I will never do. Ndateekateeka eki ntarabaasa kwija kukora. Again. Eki ntaribaasa kwija kukora ogundi murundi. Because I hated salvation so much. Kandi anga kujunwa munonga munonga. I used to see born again Christians as mad people. Kandi ari abarokore bari abantu b'abashazi. How I came to receive Jesus I cannot tell. Oku naakiire Yesu tinkaabashoboororera. But child of God Jesus is Lord. Kwonka mwana wa Ruhanga Yesu ni Mukama. Jesus is Lord. Yesu ni Mukama. Child of God. Mwana wa Mukama. We interface challenges. Turabugana ebizibu. We interface hurdles. Turabugana entaro. But the principle of God is. Kwonka engyenderwaho ya Ruhanga. What you know. Eki oramanya. Is what you take. Nikyo oraatware. What you know. Eki oramanya. Is exactly what you will take. Nikyo kyenyine eki oraatware. That's why. Niyo nshonga ahabw'enki. When children of Israel reached a certain point. Obu abaana ba Israeli baahikire rwagati y'omuhanda. He was like, okay, among the 12 tribes. Yaagamba omu nganda 12. Pick each one of you. Muri ruganda mutooranemu omujwekyerwa omwe. He took them. Yaabatwara. And said, you know what? Yaabagambira ngu muramanya. Ever since 40 years back. Bwanyima y'emyaka 40 ehingwireho. Now look. Hati mureebe eki. That is the land. Guri nigwe mwanya. Where you are going. Ahu murikuza. But please. Kwonka naabeshengyereza. Maybe you first go. Nshana mubanze mugyende. And you see. Mubanze mureebe. Will this land really be possible? Hoona ogu mwanya kiraaze kubaasika? Will we capture it? Turaaze kubaasa kugutunga? They were okay, okay, hey, let's go. Agira ka reka tugyende. They went. Baatambura baagyenda. Among the 12 persons. Mu bantu 12. 10 came back. 10 baagaruka. Saying, you know what? Baagira muramanya. The other land is not possible. Buri mwanya tigurabaasika. We have seen men who are very tall. Tureebire abashaija baraingwa. We have seen men who are very energetic. Twareeba abashaija b'amaani. We have seen walls in cities. Tureebire ebisiika mu marembo. Now, Mbwenu we are finished. Twahwaho. Look here. Reeba hanu. The report they were giving. Okwanjura oku baabaire barikuha. They were forgetting the God. Bakaba barikwebwa Ruhanga. Who fed them along the way. Owabariisize omu muhanda. That's what I want us to confront tonight. Ekyo nikyo ndenda tureebe erizooba. That you don't compare your problems with God of Israel. Otakwata ebizibu byawe okabihinganisa na Ruhanga wa Israeli. That you don't compare your debts with God. Otakwata amabanja gawe okagihinganisa na Ruhanga wa Israeli. That your marriage has issues and then you start comparing it with God. Obufumbo bwawe bwinemu ebizibu okatandika kubuhinganisa na Ruhanga. That you are suspecting not to get tuition. Oshange orikuteekateeka ngu orabaasa kutabona ezo sente z'okutwara aha ishomero. Therefore most likely God is likely not to handle it. Mbwenu oreeba orashusha ngu Ruhanga tarakibaase. Amiina. Amiina. Do I have a believer here? Nyine omwikiriza hanuya? Do I have a believer here? Nyine omwikiriza hanuya? How many people are ready to believe with me? N'abantu bangahi abanda kwikirizana nanye? Today, Erizooba. you believe something. Orikiriza ekintu. And the heavens hold the meeting. Reero omu iguru bagire orukiiko. And say, you know what? Bagire ngu oramanya. We have seen believers. Twareeba abaikiriza. But this is worse. Kwonka oku yakizaho. You can believe something. Orabaasa kwikiriza ekintu. And the world shakes. Ensi eteteme. Because of your faith. Ahabw'okwikiriza kwawe. Hallelujah. Amen. I am saying Ndikugamba. that you can raise up your faith. Orabaasa kwimusa okwikiriza kwawe. And the heavens even shakes. Nangwa n'eiguru riteteme. And even shakes the world. Nangwa n'ensi yoona eteteme. For the heavens to give you what you believe. Kugira ngu eiguru ribaase kuha ebi oriikiriza. The only determinant is. Ekiraakushariremu nainga shi ekiraatume waabaasa kuhika ahari ekyo n'eki. The only determinant. Ekiraabaase kukuhikiiriza kusharamu n'eki. Is your relationship with your God. N'omukago gwawe na Ruhanga. Of other nations. Na baaruhanga b'agandi mahanga. Now what do we have to do? Mbwenu eki twine kukora n'enki? Irrespective of whatever challenges that we are going through. Nangwa n'obu turaabe turaaba mu mbeera zitari zimwe na zimwe. What shall we do? Turaaze kukora tuta? See now what the Bible says here in the book of James chapter 1. Reeba Baibuli eki eragamba omu kitabo kya Yakobo eshuura y'okubanza. Verses 12. Orunyiriri rwa 12. That blessed is a man. Ahaibwe omugisha omuntu ou. That blessed is the man who remains steadfast under trial. Someone read for us. James chapter 1, 12. Yakobo eshuura y'okubanza orunyiriri rwa 12. Omuntu orikugumisiriza omu kugyezibwa aine omugisha, ahakuba ku arisingura aryaheebwa ekirunga ky'amagara, eki Ruhanga yaaraganiise abarikumukunda. You can stop from there. When somebody tells you. So omuntu yaakugambira. That blessed is the man who remains steadfast under trial. Ngu omuntu ogwo orikugumisiriza omu kugyezibwa ahaibwe omugisha. The interpretation of the same is. Okukivunuura kuri kuti. That trials. Okugyezibwa. Are unavoidable. Tokaabaasa kwetantara. You cannot avoid problems. Tokaayetantara ebizibu. But as I told you before. Kwonka nk'oku naaba naabagambireho enyimaho. The way that you handle problems today. Omuringo ogu oratwaramu ebizibu byawe erizooba. The way that you confront them. Omuringo ogu orabibugabuganamu. Will determine your tomorrow. Kuraaze kusharamu nyentsya yaawe. The approach determines. Oku oraabibugabugane nikwo kuraasharemu. The weapons of the battle. Ebirwaniso by'orutaro. Determine. Nibyo biraasharemu. The weapons of the battle, I repeat. Ebirwaniso by'orutaro, ka nkigarukemu. Determine. Birasharamu. Whether you are to either lose. Oba oraaze kusingurwa. Or win. Nainga okasingura. We have seen battles in the Bible. So tureebire entaro omu Baibuli. Whereby men could go and consult God. Ahu abantu babagyendaga bakeehanuza ahari Ruhanga. Some of them could go and consult prophets. Bamwe bakaba baza kwehanuza n'aha banabi. And tell them, you know what? Babagambira, Muramanya. Enemies are coming. Abazigu barikwija. Should we fight back? Mbwenu tushube turwane nabo? Some answers by the way could amaze me. Nangwa eby'okugarukamu bye bikaba birantangaza. One could tell his colleague that you know what? Omwe akaba aragambira bagyenzi be ati, Oramanya. Don't fight back. Mutabagarurira. Just receive them. Imwe mubaakiire. And you feed them. Mubagaburire. If it was me in the flesh. Kuraja ka ari inye ndi mu mubiri. That answer cannot apply. Mbwenu okwegarukamu tikabaasa otakangisire ndaaza naakwita. Brethren, B'eishe-emwe. We must learn how to confront issues. Turateekwa kumanya oku turabaase kutwaza embeera. Not every word that you hear. Tikugira buri kigambo eki orahurira. That you reply. Ngu oraine kuba orakigarukamu. Not every advice that you receive. Tikugira ngu ni buri buhabuzi bwena obu oratunge. That you take. Ngu oine kuba oragyenda nabwe. I normally tell some people. Nakira kugambira abantu bamwe. That it's very much possible. Ngu kirabaasika muno. You find yourself convincing with a person. Shanga orikubihabya omuntu. No. Orikugamba n'omuntu. Shanga orikugamba n'omuntu. Physically. Muri hamwe mu mubiri. But when in actual sense you are talking to a demon. Kwonka oze kushusha osha orikugamba n'omuzimu. It is possible. Kirabaasika. Satan uses people. Sitaani erakozesa abantu. Even God uses people. Na Ruhanga arakozesa abantu. Now you must pray for a spirit to discern. So hati oine kushaba kugira Mukama akuhe omwoyo w'okutaaniisa. What to follow and what to leave. Eky'okukuratira hamwe n'eky'okureka. What to take and what to reject. Eky'okwikiriza hamwe n'eky'okwanga. We are living in a world that is very much confusing. So. And you come to know. Ohike aha kumanya. Which one to confront with what. Mbwenu eki kiraaze kugabwa kiiha? If you don't want to end up an ordinary person. Waaba otakayenda kuhendera ori omuntu w'ahansi. People of God, generations must change. Bantu ba Mukama mwe, obusingye bwine burateekwa kuhinduka. I normally tell people. Ndakira kugambira abantu. That if my forefathers. Ngu kwagya ba tatenkuru bangye. Had worshipped the living God. Kwagya bakaba baramize Ruhanga ohuriire. Not demons as they used to do. Etari emizimu ei baba bararamya. Their children could be very far. Abaana baabo kuri bari hare. The foundation that you lay. Omusingye ogu oratandika. Determines your destiny. Gurasharamu nyentsya yaawe nainga shi ekimariro kyawe. And the destiny of the generation next to you. Kandi n'ekimariro ky'obusingye oburakukuratire. Baamuhiiganisa. They told him, You man. Bakamugambira ngu, Mushaija. You have lied us for quite a number of times. Otubaire kumara obwire buraingwa munonga. Now this time. Mbwenu hari oru. We have come to know. Twahikire kumanya. The real God. Ruhanga ow'amazima. Go away. Buga aha. The man got annoyed. Omushaija yaanyiiga yaagubwa kubi. He was also very much annoyed. Akanyiiga. He pronounced disaster. Akaragura ekyanda. Drought. Ekyanda. For 3. Kumara emyaka. 3 and a half years. Emyaka eshatu n'ekicweka. The Bible says. Baibuli eragamba. That there was nothing like even dew outside. Nangwa tarabireho n'oyokuba ekiho aheeru, ekime. Neither fog. N'oyokuba ekiho. Just a word. Ekigambo kusha. Of one man. Ekyagambirwe omuntu omwe. Carrying Israel is an uncomparable God. Ayegwire Ruhanga owa Israeli otakabaasa kwinganisibwa. People suffered. Abantu bakabonabona. 3 years. Emyaka eshatu n'ekicweka. Food was nowhere. Ebyokurya bitariho. I want us to follow this very, to follow this very well. Ndenda eki tukikuratire kurungi munonga. As people were starving, Abantu oku bari kubonabona n'enjara. Elijah had instructions to go to the brook. Eliya we yaatunga endagiriro y'okuruga muri ogwo mwanya. Akaza aha mugyera somewhere. Yaaza aha mugyera. See, the Bible says Baibuli eragamba. that the raven Ekikoona. could go to the palace. Kikaba kigyendaga. In the morning. Kikaba kigyendaga omu kasheeshe. In the palace. Kigyenda mu rubiri. And steal meat. Kiza kwibayo enyama. And bread. N'omugaati. Every morning. Buri kasheeshe. And evening. Na buri mwebazo. But my question is. Ekibuuzo kyangye kiri ngu. Even if you are foolish enough. N'obu okuba ori omushema ekiramara. If I come and I press my bread and meat here in the morning. N'okwija nkakwasa enyama yangye n'omugaati mu kasheeshe. A raven comes and takes them. Ekikoona kikija kikabitwara. I press them there in the evening. Nkabigaruza omu mwebazo. A raven comes and takes them. Ekikoona kikagaruka kikabitwara. Why should I put them back for the third time? Ahabw'enki nyine kubigaruza omurundi gwa kashatu? God does not joke. Ruhanga takazaanazaana. From there you cannot tell what happened. Kuruga aho tokaabaasa kugamba ekyakuratiireho, ekyabaireho. You cannot tell how foolish people in the palace were. Tokaabaasa kumureeba oku abantu baabaire bari abashema b'omu rubiri. Or you cannot tell how wise they were. Tokaabaasa n'okumanya oku People baine of God, obwengye. God works. Mukama Ruhanga arakora. As people were starving. Bariya abantu oku baabaire bari kubonabona n'enjara. A man. Omushaija wa Mukama. Who carried a real God. Owaaba oine Ruhanga wenyine. Was still surviving. We akaba ari kubaho And his word was still standing. Kandi ekigambo kyeye kikaba kikyariho kiri kukora. That brings no rain, no dew, no fog. Akagira ngu tiharaabe enjura, tiharaabe ekiho, n'okuba ekime. Now let's see. Mbwenu reka tureebe. Time come. Obwire burahika. When people were like, you know what? Abantu baatandika kugira mbwenu muramanya muta? We have tried all kinds of magicians. Tugyerizeho aba bantu boona abarakora emigyereko. We have tried gods of rains. Twagyezaho na baaruhanga bw'enjura. They have all failed. Boona baremirwe. Now let's go. Mbwenu mureke tugyende. And we look for this man. Tuze kuronda ogu mushaija. And we plead with him. Twamara tumushabe okusaasirwa. To pray to his God. Kugira abaase kushaba ahari Ruhanga weye. To have mercy on us. Atugirire embabazi. Praise Jesus. Mukama asiimwe. If you are carrying a living God. Waaba oyegwire Ruhanga ohuriire. Stay firm. Yemerera ohamire. Whether you have money. Oba oine sente. Or not. Oba toziine. Whether you have food at home. Oba oine ebyokurya muuka. Or not. Oba otobyine. Praise Jesus. Yesu asiimwe. What I am talking of, brethren, is the reality. Eki ndikugambaho, b'eishe-emwe, n'amazima. Get rid of some other gods in your house. Baaruhanga bari abandi barugyeho omu nju yaawe. Get rid of other small gods in your house. Bwaruhanga oburi mu nju yaawe burugyeho. Get rid of witchcraft from you. Obwe burogo n'obufumu birugeho. It will not help you. Tibirakuyambe. It will not help your children. Tibirayambe abaana baawe. And it will not help other generations Kandi behind you. tibirayambe n'obusingye obukukuratiire. It is very much evident N'amazima. that blessed is the man who remains steadfast under trial. Omuntu orikugumisiriza omu kugyezibwa ahairwe omugisha. No matter how you are tried. Oba orikuraba mu mbeera zirashusha ki. Even if hunger is tormenting you. N'okuba orikuhiiganisibwa enjara. Even if poverty is tormenting you. N'okuba obworo aribwo burikuhiiganisa. Remain firm. Yemerera ohamire. Think on your God. Hamira ahari Ruhanga waawe. I'm seeing you have left, but it's okay. Ndikuraba mwagyenda kwonka tikiine nshobe. Are you here? Muri hanu? God of Israel is not comparable. So Ruhanga wa Israeli takaayinganisibwa. In fact, the Bible refers to him that he was there. Nangwa Baibuli eratugamba ngu akaba ariho. As of now he exists. Kandi na hati ariho. And he will always be there. Kandi aryagumaho. Hati iwe gara yaka and you go. Brethren, are you ready to believe God? B'eishe-emwe, tweteekateekire kwikiririza muri Ruhanga? The reason as why Enshonga ahabw'enki we seem to have believed turareeka nk'ababa baikiriizeho and things have not worked ebintu byanga kukora is kiri ngu that you cannot cheat God. tokaabaasa kurya Ruhanga zaamaanya. That's why he saw David. Niyo nshonga ahabw'enki yareebire Daudi. In his earliest ages. Ari mu myaka ye y'obuto. And he is like accordingly. Yaagira mbwenu kurugiirira. This man. Ogu mwana. Has a good heart. Aine omutima murungi. That I have seen a man. Naareeba omushaija. After my heart. Aha mutima gwangye. Pretense. Okweshwaniriza. Believers we pretend to have believed. Abaikiriza tureeshwaniriza nk'abaikiriizeho. Today you come you raise your arms up. Erizooba oriija oimuse emikono yaawe ahaiguru. You even lay your stomach on the ground. Nangwa n'eibondo n'ekifu obite ahansi. But God sees far. Kwonka Ruhanga arareeba hare. Amen. God sees far. Ruhanga arareeba hare. All that I have been talking about. Ebintu ebi nandikugambaho byona. That God is not comparable. Ruhanga tokabaasa kumwinganisa. The only difference between him. Embaganiso eri ahagati ye kusha. And Baal. Na ba Baal. For him he knew, he knows. We aramanya. Yesterday. Aramanya ebya nyomwazo. He knows today. Aramanya erizooba. And he knows tomorrow. Kandi amanya na nyensakare. That's why. Niyo nshonga ahabw'enki. To get something from him. Kuza kutunga ekintu kuruga ahari we. The relationship with you and him. Omukago oguri ahari hagati yaawe nawe. Must have been strong yesterday. Gurateekwa kuba guhamire nyomwazo. Must be strong today. Gurateekwa kuba guhamire erizooba. And God must get convinced that your relationship will still be strong even tomorrow. Kandi oine kukakasa Ruhanga ngu omukago gwanyu na nyensakare guraza kuba guhamire. Amina. Praise Jesus. Yesu asiimwe. If you are a believer, Waaba ori omwikiriza, please I beg, ndakushaba. Make sure, Reebeka ngu, make sure reebeka ngu that your relationship omukago gwawe with the God of Israel na Ruhanga wa Israeli is very strong. guhamire. That is the only determinant. So ekyo nikyo kiraabaase kushariramu kyonka. To take you to a level. Kubaasa kukutwara aha rurengo. That you will pass. Ogu oraaze kurabaho. Where others have fallen. Ahu abandi baremigwe. To take you to a level. Kukutwara aha rurengo. That you will survive. Ahu oraaze kugumaho. Even when others are dying. N'obu abandi baaze kuba barikufa. The relationship between you and your God. Omukago gwawe na Ruhanga waawe. Must be strong. Gurateekwa kuba guhamire. Why am I saying this? Ahabw'enki ndikugamba eki? Satan Sitaane is an accuser. we aratuura aratucokoora. He is aware We arakimanya ngu that he will never be forgiven. ngu tarisaasibwa. Secondly, Ekyakabiri, he has got quite a lot of experience. Aine obumanyirivu bwingi. He knows Aramanya. how he knocked down the first man. Oku yatire ahansi omuntu w'okubanza. From then Kuruga obwe up to today. kuhitsya eri izooba. So if you are good at mixing gods, So waaba ori murungi aha kujwangyera na baaruhanga, Satan will determine your destiny. Sitaane eraze kushariramu ekibariro kyawe. Because the time you will come here. Ahabw'okuba obwire obu oraze kwija hanu. Before God. Otakaijire mu maisho ga Mukama. Satan will be like, man. Sitaane eraze abanze akugira iwe. Have you forgotten? Ngu waayebirwe kandi shi? Then inside you. Munda muri iwe. You will lose peace. Hati obusingye bubure. The connection between you and your God. Hati okushuganisibwa kuri ahagati yaawe na Ruhanga. Will be split. Hati kubaase kutaana. And from there, Kuruga aho, you will start moving also the way you wish. Otandike kutambura niiwe oku waakunda. Because you have an inner conviction in you. Ahabw'okuba oine okurumisiririzibwa munda muriiwe. That accordingly, Kurugiirira. I think my deeds. Ebikorwa byangye. Are the ones. Nibyo byonka. That is making me fail. Ebirikutuma naaremwa. Then you forget. Waamara oyebwe ngu. That there is still grace. Ngu hakyariho embabazi ezo. Very much sufficient. Ezo zijwire. Very much sufficient. Embabazi z'omu bwijwire. For you. Ezikyariho ahabwawe. For you. Ezikiriho ahabwawe. The grace which is there. Embabazi eziriho. The grace that the Son brought. Embabazi z'Omwana wa Ruhanga yareetsire. But you have no mandate whatsoever. Kwonka toine obuhamisizo n'oyokuba. Toine bushoborozi. Toine bushoborozi. Bw'okuza omu mbabazi okazizaaniramu. Yes. That's why I have told you that God tests. Niyo nshonga ahabw'enki naabagambira Ruhanga aragyeza. God tests. Ruhanga aragyeza. Because he wants you. Habw'okuba arenda iwe wenyine. To be clean. Obaase kuba omunono. In this world. Omu nsi omu. Destinies. Ebimariro byaitu. Are specifically defined. N'ebyabo. No. Muheru yaitu neeba eriho eri defined. Okuba defined nikimanyisa kugira ngu eiguru ririho. Neemanywa. Yes, very good. Muheru yaitu neemanywa kurungi munonga. Our destinies. So muheru yaitu. Are defined. Eramanywa. And the method through which we get there. Kandi omuhanda ninga omuringo ogu turaaze kubaasa kuhikaho, kuhikayo. Is also defined. Nagwe guramanywa. The methods are critically defined. Emihanda eramanywa. People who normally think. Abantu abarakira kuteekateeka. Ngu simanyi nsi eyagenda mu iguru. Ngu ndi aho ndi bati kwonka ndiza mu iguru. Never. Ori kubiiha. People who are going to heaven. Abantu abarikuza mu iguru. I am now concluding. Ndikuhendera. People who are going to heaven. Abantu abarikuza mu iguru. You must get to know. Murateekwa kumanya. The principles. Engyendererwaho. Of the God. Engyendererwaho za Ruhanga. That we have defined. Ogwo ou twabaasa kumanya. That we cannot compare him with any other. Tutaabaasa kumwinganisa na baaruhanga abandi. One. Eky'okubanza. He is loving. Ni Ruhanga orakunda. 2. Ekyakabiri. He forgives. Ni Ruhanga orasaasira. What do I mean? Namanyisa ki aha? Do you feel like to some extent you have run short of glory? Haine ahu orehurira munda muriiwe waarugire mu kitiinisa? Please come back. Nyabura we garuka. Are we together? Turi hamwe? Do you feel like you have something like an inner conviction in you? Haine obu orehurira orikurumisizibwa munda muriiwe? As I have told you, Nk'oku nanabagambiire, the grace is sufficient. Embabazi ziri omu bwijwire. Do you have some kind of God that you believe over there? Oineyo ka Ruhanga aku orikiririzamu okwe? Please. Ori kazaara. Drop them and you run to God. To Banage ohungire ahari Ruhanga ohuriire. I am sure we have them. Ndakikakasa, ndakimanya tubwine. But God of Israel. Kwonka Ruhanga wa Israeli. Is uncomparable. Ni Ruhanga otakabaasa kwinganisibwa. The tendency of seeing what transpired as history. Emitwarize y'okureeba ebintu washusha n'ebyakare. Must come to an end. Birateekwa kuhika aha muheru. For us now we cannot count how many generations have passed. Itwe titukabaasa kubara hahingura obusingye bw'emiri bungahe. Unfortunately. Eky'omugisha mubi. As the Bible is defining the lifespan of a person. Nk'oku Baibuli erikugamba aha kubaho kw'omuntu. It doesn't exceed 120 years. Tikikarenga emyaka 120. But fortunately. Kwonka eky'omugisha. The Bible talks of eternal life. Baibuli eratugambira aha magara agatahwaho. Of which eternal life. Ago magara agatahwaho. Is determined by the way that you live today. Kuza kugatunga kirarugiirira aha magara agu orabeeramu eri izooba. The way you live today. Oku oreho eri izooba. I am connecting now what I told you before. So hati ndikwija ndashuga. That the way you live today. Oku orabeho eri izooba. Will determine. Nikwo kuraasharemu. Your tomorrow. Nyentsya yaawe. Whether you are dead. Oba ofiire. Or alive. Nainga ohuriire. The way you live your life today. Oku oriho eri izooba. Will determine. Kuraaze kusharamu. The future. Nyentsya. Of your children. Y'abaana baawe. And even great grandchildren. Nangwa n'abaijukuru n'abaijukuruza. That's why we normally say. Niyo nshonga ahabw'enki turakira kugira ngu. That God of Abraham. Ruhanga wa Abrahamu. Isaac. Wa Isaaka. And Jacob. Na Yakobo. Your God today Ruhanga waawe erizooba will determine niwe araaze kusharamu the generation obusingye behind you. obukukuratiire. Can we please receive Israel's uncomparable God? Bantu mwe mureke twikirize Ruhanga ogwo wa Israeli otakabaasa kwinganisibwa. Most importantly, Eky'omugasho munonga. We embrace the presence of the Holy Spirit. Tubaase kwakiira okubaho kw'Omwoyo Orikwera. Don't feel lonely. Reka kwehurira ori wenka ori nk'onagirweho. God exists. Ruhanga ariho. If a man goes. So omuntu yaagyenda. And goes under tree. Akaza ahansi y'omuti. And calls the ancestors. Yaama akeeta baishenkuruza be. And rest assured that those very demons will work for him. Aine okwikiriza ngu egyo mizimu eraaze emukorera. How about we? Kandi itwe? That we have hopes. Itwe abaine amatsiko. Of even eternal life. Nangwa n'amatsiko g'amagara agatahwaho. Please let's call upon our God. Reka tubaase kweta Ruhanga waitu. He is alive. Ni Ruhanga ohuriire. And he works. Kandi ni Ruhanga orakora. Mukama abaheereze omugisha. May God bless you. Really think God is doing something. So Mukama haine eki arimu kukora. He has given us a series of the same kind of message, just treating, I mean, twisting the scriptures and how it is spoken, but always the same message. So obutumwa obu Ruhanga turabutuha kwonka ebyahandiikirwe guma arahindahinduramu kakye. Do you remember sometime someone preached here asking who is God to you? Muriijuka obu omuntu aizire kubuurira hanu arikubuuza ngu Ruhanga n'oha ahariiwe? Hallelujah! Amiina. Omusajja bamuyita Kofi, he sang that all the other gods are the works of men, but you are the most high God. So omushaija omwe akeeshongora ngu baaruhanga abandi boona n'emirimo y'abantu kwonka niiwe Ruhanga ori ahaiguru. And there is no one like you. Kandi tihariho ondiijo ori nkaiwe. Hallelujah. Amiina. I mean, if it's not comparable to the other gods, So yaaba ari Ruhanga otakabaasa kushushanisibwa na baaruhanga abandi. then it is no doubt that he's not comparable to human beings or any circumstances or anything. So tihariho kubanganiisa ngu Ruhanga ogwo oraze kumugyeragyeranisa n'ezindi mbeera nainga n'abantu. I mean, he's way above what is scaring you, what is So Ruhanga ari ahaiguru ya byona ebyo ebirakukangakanga, He's way ebirakukuhamu above amaani. everyone and everything. Ari ahaiguru ya buri omwe, ya buri kimwe. And he's above it all in all aspects. Kandi ari ahaiguru y'ebyo byona omu mbeera zoona. Abasinga amaani, abasinga ekitiibwa, Arabasinga amaani, abasinga ekitiinisa, abasinga obulungi, arabasinga obulungi, abasinga obukulu, arabasinga obukuru, abasinga obuyinza. arabasinga obushoboorozi. You don't get it. Temukitegedde. By the way, Timwakitegedde. so much blessed. So nyowe naahurira naaheebwa omugisha munonga. Mukama akutuweere omukisa. So may God bless you. Hallelujah. Amen. We serve a living God, right? So turaheereza Ruhanga ohuriire. Tikwe? So because he's a living God, don't get scared of So obu turaheereza Ruhanga ohuriire mutatiina. The rest is just petty stuff, right? Ebyatsigara n'ebiri kuhingura. Mweze mukitegedde and he's not just our God by the way. Kandi tiuja ni Ruhanga waitu kushaba so. He's our daddy. Ni taata waitu. That what makes even a bigger difference. He's our daddy. So nikyo kireeta n'empinduka mpango munonga ni taata waitu. Hallelujah. Amen. We are so blessed. May God bless you. So twaheebwa omugisha munonga Mukama akuhe omugisha. Hallelujah. Amiina. Now we are going to.